Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Hás gorí onora bála asó buli acá gorír. Toi yíattún Israel uggúa loine bazi ene muk hóraf ói fán lager mottún. Toi onoráre ki buzáitam aññí Israelor kaháni igín. Ze Israele duniyaré tofó goríbolla sar, hé Israele aijja añára Rohingyare foijjonto ki goríbolla sar? Tofó gorí félaibolla sar. Híte uggúa dojjali séppa gorí añára Rohingya koumor bútottún uiththé dé, Rofikká íte. Íte Rohingya koum ibáre nestó nabud banai félaibo dé, héndilla. Mariyéne, guli mari, dole haçi, manúic áte mari, nestó nabud goré dé. E endilla gorí gorí social mediar mazé, honó zagat ikká mocorar mazé ikká ikká hoói hoóine Rohingya koum ibáre foóñsai félaibo dé, íte uggúa hétto boro uggúa Israel koum. Israel íte honó ki nogoré, bec kom ódde nogoré. Ekkiní sára kolma foijjé dé bec kom óile faribó, ar honó kitálla honó bec kom nogoré. Íte Bormát táki tío iín goijjíl dé. Lastottú Rohingya koume zehón taré tuaiyé, te decóttun ki óigiyoi, alok óigiyoi, Bangladecót accíl. Bangladecór mazé zehón 2017 mazé rifuzi aiccé, tarfore íte héçe ar ki gorí nofaré, táki nofaré, Malaysiar mazé abala hon kunor mazé fori táikke, kunottú no lore íte. Ze kunot asé, hé kunor mazé boi táke dé, íte noloribó. Ki ítar Rohingya koume faile te hámaká ítar ki lobo, action lobo. Íte Arkanor mazé táki te Bormare beci zulum ókkol goijjé Rohingya koum inore. Óiya, óiya, hotá tabbe goijjé dé, mane dalali diya. Tabbe añára Borma hotá mazé, Rohingya hotá mazé tabbe hoó diri. Buijjó né, híte uggúa hétto boro tabbe. E koum ine koum dóngco goré ki nogoré onora fottí zone só. Añára hodún Arkanottún bái búri aiyéne Bangladecór rifuzir kemfor mazé táki. Mondu, Busidong, Rasidongor tin tonor manúic añára zaga iánot táki. Añárar bútore honódin endilla ekkán hotá no nole dé, íte Mondu ya, íte Fukkulla, íte Rasidong ya, íte Saituer, íte Aiccappa, endilla honó dóronor añárar kemfor bútottu honó manúic honó hotá no nole. Buijjó né? Híte eçé kemfot asé dé báiyaindóre, báiyaindóre hoijja lagai dibollá. Íte hotá hoói aiccé. Íte Fukkulla, íte Mondu ya hoói hotá hoói aiccé. Mor báiyain, onora honikka ítar hotá loi, Israelor hotá loi onora honikka ki nogoijjó? E Israelor hotá loi onora honikka kolfona ín noraikkiyo. Dóngco ói zaiyum ba añára bekkún. Koum dóngco ói zaibar agottú sarak ekkán beci zolibar age nifi ga mori zaibar agottú ki gorí ki uçé? Zoli uçé hoddúa, héndilla zoli uçé dé íte. Mone hoó añár zana mottá ítar thaim céc ói folla. Íte noóile eto eto tonzim ílla no bazitó. Fura mozulum Rohingya, 40 lak Rohingya loi íte kéla no háito social mediar mazé. Íte añára rifuzir kemfot táki dé híyan dé íte moza marer dé. Ítara añí ar ki buzáitam? Ítara honó añára Rohingya activist hoi mani loiyé né, honó Rohingya, ítara añára Rohingya leader buli hoi mani loilam né? Accá, tui Rohingyar gom hóraf dahá des buli hoór, tui Rohingyalla buli ki gorí faijjós? Hontú ki ekká ham gorí faijjós? Nai, Rohingyalla buli hoi endilla ekkán bála ham gorí aiccé, hoi dahái faribi né? Kintu tui hórafi goijjón de, ar tui zodi soór de, añí toré dahái faijjum. Tui Rohingyalla buli video kiyólla banos? Toré Rohingya hoiyé, añárálla buli hoi ekkán video bana. Ar video banadde banos, tui zodi Rohingyar hóti soór de, Rohingyar honó bála no soós. Tui Rohingyar mujahed loi kiyólla video banadde? Toré Rohingyar mujahed ókkol honó activist bainné? Hotá fúni ene nizam mari boi no tákis. Tui ARSA loi ene kiyólla buli video banaiyós de? Tui ARSA r mazé, tui ARSA r hotá loi tui social media r mazé thatta maros de kiyólla? ARSA hoó de íba tar bafe banai de ARSA. ARSA hoó de íbare Abu Ammare banai de noi, Ustad Khaleke banai de noi, ARSA hoó de íba. ARSA r Arakan Rohingya Salvation Army zibá asé, íba 40 lak Rohingyar hókor azadi loibálla buli ARSA hoó de íbare ki goijjé de? Banai de. ARSA hoó de íte honikare thiañ no de. ARSA hoó de íba zibá niki 40 lak Rohingya asé, ítara zin dibo hín betella zagar mazé, honó zagar mazé thiañ íba hóssa no goribo. Onora noóile dahái diso. Oinno oinno tonzim ókkole, oinno oinno guruf ókkole zendilla niki betella betella kemfor mazé thiañ hóssa ókkol gorér. Yíanolla buli ARSA re kemfor mazé norom ókkol fa, norom gorí taré. Kiyólla ARSA re kemfor mazé honó thiañ tiañ hóssa no goríbo. Tiañ hóssa goríbo ARSA. Ze zagar mazé ze tiañ hóssa gorí Rohingya koumoré ki óibo, faida ókkol uçíbo, héçe Arkanor mazé hóssa goríbo, otóba kessú malamal kinambo Rohingya koumolla buli hoói. Ziín niki ehón ARSA ttún jinis fottor, malamal, hátiyar ókkol asé, iín ki Ustad Káleke góror mazé nizaibó goi? Cék Burháne górot nizaibó goi? Abu Ammar Arkan hole nizaibó goi? Honó mikká no nizaibó. Zaite ódde Rohingya koumoré, ziín Rohingya koumor tiañ loiré mal ókkol kinné, Rohingya koumoré di zaibó goi. Toi tui abola héndilla uggúa koumor tonzim loi, sóiyi tonzim loiyéne, tui social mediar mazé aiyéne kéla hoór mani, tarár hotá loi moza loór mani, tarár bodnam loiyéne bodnam gorór mani, tui de Rohingya koum dóngco goríbolla uiththós de. Tui de uggúa dhoóñr Israelor dalal. Tui dhoóñr uggúa Mog bagir dalal. Toré honó kiyé hoóil né, honó tui ARSA lla video banabolla, ARSA r honó member e hoóil? Naki tui honó ARSA r dhoóñr uggúa activist member loiyéne, commander loiyéne contact asós? ARSA loiyéne video banaibálla buli hoói, toré endilla ARSA ttu honó kiyé ejazot dil né, permission dil né? Naki Rohingya loiyéne hotá banadde, Rohingya ttu de bout activist ókkol asé, kemfor bútore asé, dec bidecor mazé asé. Kintu honó kiyé toré hoóil né tui Rohingya lla buli hoói video banaibálla? Tui Rohingya lla video ín kiyólla banos? Ín hodí mozolum koum, iín loiyéne tui moza no maris. Iín loi tiañ hamattú bare, iínor besa tiañ hamattú bare. Tui ze zagat asós, se zagar mazé botol feça goi. Tolla beci bála óibo. Tor futi ziyándolla tor hamonir mazé borhot óibo. Kintu tolla e tiañ borhot no goríbo. Buzós né, toré hoóidde Rofikke. Tui social mediar mazé ar maincóre tamacá no dahás. Tui video banadde cúde Rohingya saá de video gín. Ehón duniyar mazé bout dhoilla technician bair ói giyé goi. Añí Rohingya bacár mazé video banai. Yián ekkán Arob countryr mazé foijjé, English countryr mazé foijjé, English hotár mazé zodi añár video fúna foredde óile, Englishor mazé translator mazé dile motor, ar hotá ibá English loiyéne tará buzít faribó. Híyanolla toré mana gorí de hotá egin. Sóiyi rastar mazé zodi nizor foran iyáne diya fore, di félaibolla toiyar así añí. Tobu mui toré thík goríbolla buli hoói, tolla buli zettók abas tula foribó, ettók abas añí tuli zaiyum. Kintu añí social mediar mazé aiccí de nizor koumoré seton gorí, nizor koumoré kessú buzáiba sar, Arkanot loi zaiyéne kessú nizor hók loibálla, nizor sóiyi rastagán dahá dibolla hoiyéne añí social mediat aiccí de. Kintu tor endilla fáça gól loiyéne hotá hoóbolla añí social mediat aiccí de noó. Ar it no fare na, tolla video banaiya foijjé, tui Rohingya koum óile kéla hoór, Rohingya koum óinor bodnam ókkol gorór. Ki Rohingya koumor abas tuliyum, noki Mog bagir against video banaiyum, noki tolla ene attún video banaiyum? Tui ekká taratari bondo ói faros né sa? Manúic bála óite honó tiañ no lage. Ar tui ze hotá hoór, fura koum dóngco ói zaibolla buli, Monduya Fukkilla forok gorí ziín hotá hoór, iín zodi cé hoódde óile, añárar koumor bútore kessú obus ókkol asé, koum gura hótom ói zaibói. Arkanor mazé 40 lak Rohingya asé hoiyé. Ehón calculator mari hísab gorí saádde óile 20 lak Rohingya no táke. Tuáñrar endilla zalem ókkolor dara edún koum ín hótom ói zargói de. Buijjós? Tui taratari, tui taratari Rohingya koumoré hotá hoói ai. Nizor búl cíkar goríba asé Rohingya koumoré hotá hoói, Rohingya koumottú maf sa. Tolla ar honó Rohingya video ókkol no banaibó. Hédduror mazé tui Arkanor mazé ziín goijjós iíno toré maf gorí dibó, refugee kemot ziín goijjós iíno maf gorí, Malaysiar mazé ziín goijjós iíno Rohingya koume maf gorí dibó. Rohingya koum bicí rahámot ola koum. Bicí rahámot ola koum egín. Iín bicí zulúm háiya koum hísabe toré maf gorí félaibo. Tui taratarittún taratari Rohingya koum ín loi cálán toré video ekkán banaiyé nái. Zodi cé tui yar fore next zodi cé video bana foror, zodi cé añí social mediar mazé ze kempot así, e kempor mazé añí uggúa kúb nirafot hísabe táki, honókiyólla añí against video no banai. Honókiyóre ehón háraf hotá hoói nái video no banai. Tura mura ziín hotá hoói háraf hoói video bana foijjé, toróle bana foijjé. Zodi cé next tui zodi abar video bana foredde, zodi cé añára koum, Rohingya koum loi zodi cé ARSA loi zodi cé tui video banas de óile, añí ettú loitte attún hor baddo ói zaibói goi. Hé, tái aró Añár gal hóraf ók, añí hóraf ók, añí inúzu no saiyum. Toi acá gorí tui eddúr añáre buzí faijjós, añí toré aijjó honó hóraf hotá no hoi. Tolla bile honó hóraf ekkán añí ki no gorí. Mukóttu hotá no nolai, tui taratari tún taratari gom ói zaibálla cesta gor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.